Цӕгат Ирыстон йӕ проекттӕ ӕвдисы инвестицион форум Сочи 2019-ы. Абон ӕй официалон ӕгъдауӕй байгом кодтой. Уыдзӕн дыууӕ боны. Нӕ республикӕйы стенд абон федта Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев. Хицауады сӕрдары базонгӕ кодтой, нӕ республикӕ цӕмӕй хъӕздыг у, уыимӕ. Ӕдӕппӕтӕй нӕм ис 32 проекты, хауынц алыгъуызон къабӕзтӕм. Сӕ фылдӕр хай сты хъӕууон хӕдзарад, промышленность ӕмӕ туризмимӕ баст. Нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта комплекс Мамысоны проект дӕр. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн туристон инфраструктурӕ. Уыдзӕн дзы улӕфынӕн алы фадат дӕр, афӕдзы алы рӕстӕг. Дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕтдунеон домӕнтӕн. Нӕ республикӕйы стенд ма федта Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев дӕр. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав архайдта Уӕрӕсейы субъектты хсӕн электрон тыгъдады комплексы рӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Александр Новак. Бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ нӕ республикӕмӕ ацы форумы стыр пълӕнттӕ ис. Ахӕм ӕмбырдтӕ хъӕуынц афтид мах республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр хӕйттӕ и, уыдон иууылдӕр ам ӕрӕмбырд вӕййынц. Ӕмӕ иууылдӕр равдисынц, цы куыст кӕнынц, цы бакуыстой афӕдзмӕ. Ӕмӕ мах дӕр фенӕм хуыздӕр конд экономикӕйы иннӕ хъуыддӕгты цы конд цӕуы, йӕ уый.